Salutam ĉiuj, jen Ivo Die via Dio, kaj hodiaŭ nokte mi volas paroli al vi pri tri aferoj. Tri, jes, estas tri. Kaj la unua afero estas la fakto, ke mi tre ŝatas fari ĉi tiun kanalon. Vere ĝi estas la plej bona parto de mia tago, kiam mi povas veni hejmen kaj fari videoblogojn kaj poste respondi al viaj demandoj, ĉar jes, ja, mi ŝatas fari la videoblogojn, sed mi plej ŝatas respondi al viaj komentoj kaj kunigi malgrandan komunumon kie ni ĉiuj povas feke fiŝi kaj tiel plu. Sed kompreneble, se vi ne komentus, mi ne povus respondi, kaj se neniu komentus, mi ne povus simple sidi tie kaj paroli al mi mem. Mi jam faras tion sufiĉe multe en la reala mondo, do mi ne volas fari tion virtuale, verdire. Do, jes, kompreneble, daŭrigu komenti en la suba komentejo. Kaj la dua afero, kio ĝi estas? Fakte mi forgesis. Ah, jes! La dua afero estas la fakto, ke vendrede, mia tempo, do la 19 de septembro, mi partoprenos en demandu min pri io ajn en la duolinga forumo, mi supozas. Do kompreneble mi invitas vin ĉiujn por veni kaj feke fiŝi kaj feke demandi, kial mi ĵus diris fek duoble. Tio estas stranga. Kaj jes, ĉio rilate al tio. Ah, fakte ne. Mi havas proponon por vi, kaj difinon por mi mem. Se vi volas, kompreneble vi ne devas partopreni. Sed se mi atingus 1500 abonantojn antaŭ ol komenciĝos la duolinga demandu min pri io ajn, mi manĝos paketon da wasabio. Fakte mi ne ŝatas wasabion, mi ege malŝatas ĝin, sed mi manĝos paketon da wasabio se mi atingos 1500 abonantojn antaŭ ol komenciĝos. Memoru tion, komenciĝos la duolinga demandu min pri io ajn, kaj tio estas tre longa substantivo. Ĝi ne estas frazo. Demandu streko min, ne gravas. Kaj la tria afero, dimanĉe mia tempo denove. Mi pensas, ke tio estas sabate en Usono, sed vere mi ne tiel bone scias la tempo diferencojn kaj tiel plu, sed mi faros ion por pli klarigi ĝin poste. Mi faros rektan elsendon de mia YouTube kanalo, kie mi simple ludos videoludon verŝajne al mondon de militarto, kaj samtempe mi parolos Esperanton dum kelkaj horoj, kaj vi povas samtempe demandu min pri io ajn, pri la lingvo, pri Esperantujo, pri homoj kiujn mi ne ŝatas, pri homoj kiujn mi ege ŝatas, pri homojn kiujn mi vere ne havas sentojn rilate al, kaj tiel plu. Do, tio estas ĉio, kiun mi volas priparoli en ĉi tiu videoblogo. Do, se vi ŝatis ĝin, kiel ĉiam, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonas, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Ah, mi forgesis! Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj verŝajne mi feke fiŝos aferojn pri vi. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Ili estas Robert Nielsen, Sarah S. Lupe Scheinpower kaj JZ Knuckles. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo, por ke ĝi povas pliboniĝi estontecen, simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Mi ne scias, kiel mi komencas naĝi, sed mi nun forenaĝos.